Pan fyddwch chi'n agor geiriadur cysgair am y tro cyntaf, mi welwch y sgrin fydd yn debyg i hon. Ar yr ochr chwith, ar ben y sgrin, mi welwch chi'r blwch chwilio. O dan y blwch chwilio, mi welwch chi restr o eiriau. Mae geiriadur cysgair yn cynnwys dros 80,000 o eiriau. Ac yna, ar y dde, mae'r brif ffenest, sef y ffenest ddiffiniadau. Ar hyn o bryd, fel y gwelwch chi, mae'r geiriadur ar yr ochr Cymraeg-Saesneg. Felly mae'r rhestr eiriau yn Gymraeg a'r diffiniadau yn Saesneg. Un o'r pethau mwyaf hwylus am cysgair ydy bod modd mynd o un ochr i'r geiriadur i'r llall yn gyflym iawn. Dim ond trwy glicio ar y label Cymraeg-Saesneg, mi welwch chi fod y geiriadur yn mynd â ni i'r ochr Saesneg-Cymraeg. Mae'r rhestr eiriau rwan i gyd yn Saesneg, ac os gliciau ar unrhyw un o'r geiriau hynny, mi welwch chi fod y diffiniadau wedyn yn y Gymraeg. Ond beth sy'n defnyddiol iawn am cysgod i fod o'n sensitif i'r iaith y byddwch chi yn ei deipio wrth chwilio? Felly, er bod y geiriadur ar hyn o bryd ar ochr Saesneg Cymraeg, os deipiau i air Cymraeg fel braf yn y blwch, yna dynabod braf fel gair Cymraeg ac yn cynnig diffiniadau Saesneg i mi. Peth arall sy'n defnyddiol iawn am y geiriadur yma ydy bod modd newid iaith yr rhaglen, a hynny yn rhwydd iawn. Ar hyn o bryd, fel y gwelwch chi, mae iaith yr rhaglen yn Gymraeg. Os wasgai i F3 ar yr allweddell, neu ddilyn y llwybr ymddangosiad, newid iaith y sgrin, mi welwch chi fod hynny yn newid iaith y rhaglen. Mae'r rhaglen bellach yn Saesneg, ond mi fedra i newid yr iaith unwaith eto drwy ddilyn y llwybr View Change Screen Language neu trwy wasgu F3.